Piłkarz to może być taki ktoś, kto na przykład gra codziennie w piłkę na wojsku. I się uczy grać. I gra w meczach. A jak uderzy piłkarz drugiego piłkarza, to co się dzieje? To trener coś mówi, daje mu czy czerwoną karteczkę albo żółtą. A jak da czerwoną kartkę, to co musi To zrobić? znaczy, że To musi iść na dół, to musi iść na bok. na karę. ławkę. Ja Nie za bardzo lubię mecze, bardziej lubię kolarstwo. Na przykład mój wujek najczęściej ogląda. A powiedzcie mi, jak wygląda piłkarz? Piłkarz ma taką koszulę z numerkiem. Jaki numerek sobie wybrał? Może być czerwona, albo żółta, niebieska. I Albo, mogę teraz jest w drużynie. No, jak jest polskie, to musi mieć biało-czerwoną i albo jaki piłkarz jest 10 piłkarzem, to musi być z tyłu 10. Jak jest piłkarz jednym piłkarzem, to musi być pierwszy. A ten kto pilnuje bramki, to jest koło bramki, tam za bramkarzem. No, żeby mówić albo V. Takie. Taki, żeby bronił tej bramki, żeby nie było golu do tej siatki. Jak wygląda taki piłkarz? Piłkarz jest mokro na boisko, to jak kopiesz, to trzeba Napić się. To musi mieć takie Picie. specjalne buty, no, jak jest mokro na boisku. Piłkarze na przykład mają taką piłkę czarno-białą, że mają takie Albo piłkę z Adidas. sześciokąty takie czarne, a jest reszta biała.